の電車には優先席があります。お年寄りや体の不自由なお客様、妊娠中や乳幼児のお連れの方がいらっしゃいましたら、席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。The next station is Fujisawa. We are required to please reserve for elderly and handicapped passengers, pregnant mothers, and passengers accompanying small children. 通過となります辻堂へお越しのお客様、この後熱海行きの普通列車12時54分です。この先平塚でも前走ります普通列車熱海行きにお乗り換えができます。